Ntawm no ces kuv hais tag nrho rau cov phooj ywg sawv daws nyob saum huab saum cua no na. Es kuv ces kuv yog Nkauj Ntxawm Hawj thiab Nkauj Sua Hawj ob tug niam na. Kuv yog Nkauj Ntxawm Hawj hab Nkauj Sua Hawj ob tug niam os. Zaum no ces kuv hais qhia nej hais tias Nkauj Ntxawm lub YouTube no ces kuv yuav los ua yam ub yam no rau hauv lawm na, es ntu no mus ces kuv ho yuav yoom kuv yuav ua mus lawm na. Nkauj Ntxawm los Nkauj Ntxawm nws kuj muaj nws ib lub YouTube lub npe hu tias Nkauj Ntxawm Hawj no lawm. Ho kuv tus Nkauj Sua Hawj qhov los nws muaj nws ib lub YouTube lub npe hais tias hu Nkauj Sua Hawj no lawm thiab na yom. Ces Nkauj Ntxawm los nws kuj muaj nws ib lub hu Nkauj Ntxawm Hawj no lawm, ho Nkauj Sua los nws kuj muaj nws ib tshooj YouTube hu Nkauj Sua Hawj no lawm ces lub YouTube uas tam sim no na yom, tam sim no hais tias Nkauj Ntxawm Xeem Las no ces lub tam sim no hais tias Nkauj Ntxawm Xeem Las no ces yog Nkauj Ntxawm hab Nkauj Sua ob tug ho ob leeg lub, ob tug ob leeg ua si ua yam ub yam no tej rau hauv xwb, tiam sis mas ob tug mus saib hab mus yoom rau ob lub ib ntau xwb ces yog no ces kuv yog ob tug niam ne yom, kuv yog ob tug niam ces kuv hais tias yog li ntawd ob tug ib leeg twb muaj ib lub, ob tug twb yoom ob lub ib xwb ces cia muab lub no rau kuv, cia muab lub no rau kuv es kuv ho yoom lub no mus no ne yom. Txij hnub no mus ces kuv yuav muab thaij kuv lub npe hu hais tias Txiab Muas no na yom. Kuv hu Txiab no es kuv yog xeem Hmoob Muas ces kuv yuav muab thaij npe hu ua Txiab Muas Nkauj Sua niam no tej ne yom. Tej zaum kuv yuav muab hais li, nej ho cov caum kuv qab saib mus hab os. Lub no ces kuv ho yuav hais mus nej tag. Kuv nyuam qhuav tawm thawj thawj zaug los rau no ces kuv txaj txaj muag na yom. Kuv txaj txaj muag ces kuv lam de khaum tsa li no los tham los nej txhob xav cas, lwm hnub kuv xyaum, kuv xyaum hais tau lawm no los kuv mam li tham tawm ntsej muag nej saib na yom. Nej ho caum qab mus hab, txij hnub no mus ces kuv Txiab Muas uas yog Nkauj Ntxawm hab Nkauj Sua tus niam ne yom, es kuv ho yuav muab lub YouTube no thaij lub npe hu hais tias Txiab Muas Nkauj Sua niam tej no ne yom. Es kuv yuav yoom mus lawm na, es kuv yuav hais txhua txhua yam thiab khaws txhiaj tej txhua hauv, nej ho caum kuv qab mus li na. Es tus me tub Tswb Yaj nyob tom Has Zas, nws tuaj saib Nkauj Sua thiab peb sawv daws no ces kuv yuav tso tub Tswb Yaj tuaj saib peb es saib peb nyob li cas, peb tham pem nyob lom zem li cas no ces nej ho saib mus nawb. Li os, ua tsaug nej os. Na, hais nrog kiag neb leej tham ntag. Tub Tswb, koj nyob tom na. Nkauj Sua, cas tuaj tus qaib noj luaj li, tub Tswb tuaj saib Nkauj Ntxawm thiab nej, nej tua tus tub Tswb noj puas yog? Yog hnub no ces peb mus yuav tus qaib noj, tua no los tua rau tus Tswb nyob nram Has Zas no no yom. Yam nws nyob deb deb kawg ces nws tuaj tag li 500 ntau cây số na. Ua koj xwb mas sab mas. Qaib ua li los. Yog mas. Tus tub Tswb ko nws nyob deb puag nram Has Zas tuaj ces nws tuaj tsham ua Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Sua thiab nej ces tua qaib noj los mas, tua qaib noj ho phooj ywg deb deb tas tuaj sib ntsib ces tua qaib rau nws noj. Tuaj ib zaug ces tsis muaj dab tsi na ces kuv yuav tua tus qaib no rau nws noj xwb na yom. twg? Tsis kaub. Qhov no ces yog Nkauj Ntxawm thiab, Nkauj Ntxawm thiab uas tus vauv thiab ob tug li. Qhov no ces tsis yog Nkauj Sua thiab Nkauj Sua niam li na. Kuv ces kuv tsis ua ne. Kuv ces kuv yog Nkauj Sua niam ne, uas tus tub no ces yog tub Tswb tuaj txug puag nram lub xeev Ham Zam tuaj. Es tuaj saib kuv tus ntxhais Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Sua hab tuaj saib tus vauv Txhiaj lawv ces ntawm no ces yog, ntawd ces yog vauv Txhiaj thiab uas Nkauj Ntxawm Nkauj Sua. Tus qaib no ces yog, ntawd ces yog tus tub Tswb no tuaj ua nram Ham Zam tuaj na, es tuaj saib Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Sua ces nws ho los rau hauv uas Nkauj Ntxawm na, nws los rau ntawm kuv tus Nkauj Ntxawm lub tsev na, ces Nkauj Ntxawm ces ho yog tus pem no na. Nkauj Ntxawm ces yog tus zaum pem no. Es tus tub Tswb ces nws tuaj puag nram Ham Zam tuaj na ces nws ho tuaj saib kuv tus Nkauj Ntxawm thiab tus vauv tus. Ces nws los txog ces ob tug ho tua ib tug qaib nws noj. Nkauj Ntxawm Nkauj Sua ob tug ces tub Tswb lawv paub los yog ob tug niag, ob tug ua movie tej thiab ua las voos tej ces ob tug ua rau saum YouTube ntiav ces txhua txhua leej txhua tus phooj ywg los tua qab nws ob tug ces qhov no ces yog Nkauj Sua na. Ces Nkauj Sua Hawj, Nkauj Sua Hawj hab tus tub Tswb Yaj nyob puag nram Ham Zam. Ces hnub no ces tus tub Tswb no nws nyob puag nram Ham Zam tuaj, nws tuaj deb deb tuaj thiab ces txog rau ntawm kuv tus ntxhais thiab tus vauv no ces Nkauj Sua wb tuaj hab. Nkauj Sua wb tuaj hab ces tus ntxhais tus vauv ho tua ib tug qaib noj no ces tsam no Nkauj Sua thiab tub Tswb ob tug tseem tab tom muab niag qaib no dob ua los rau peb noj na. Phooj ywg nyob deb deb ib yam li uas tub Tswb los yus pom pom hauv movie, ho Nkauj Sua los ntshai los pom hauv movie. Ces cov me nyuam tub me nyuam ntxhais ces lawv ntshai lawv xav tias tes puas muaj hnub lawv sib ntsib no, tab mas hnub lawv sib ntsib tiag tiag na. Hnub ces lawv sib ntsib tiag lawm ces sib pom lawm. Ces Nkauj Sua los pom tub Tswb os, tub Tswb los pom Nkauj Sua. Yuav nej nyiam teev ko, nej teev nej tuaj thawj thawj ziag los nej txawm ntsib ob hnub ua ntej los nej teev yog ziag ib mas. Ho yog nej tuaj puag nram tej tsev tuaj nej tuaj peb ziag mas nej teev ziag peb mas ua. Ho nej qhuav tuaj ntsib thawj ziag ces teev, nej txawm tuaj pom rau xya hnub los nej twb tsis tau mus tsev twb tuaj rov tuaj ces tseem yog ziag ib. Yog koj nyiam teev os. Ntxim qab kawg. Qaib no loj theem li, theej lam xwb mas qab kawg li thiab. Ob leeg dob ces thiaj tag sai na yom. Tshav fub li ntawd. Rau lawm. Txhob tau tua mog. Ces tus qaib no mas dawb paug xwb mas kheej lam mas ntxim qab tiag. Tus ntawm no ces yog tus tub Tswb tuaj nram Has Zas tuaj. Tus tim no ces yog peb tug niag vauv Nkauj Ntxawm, tus tim no ces Nkauj Sua. Tus pem no ces yog Nkauj Ntxawm. Ho tus no ces yog Nkauj Ntxawm tus me tub Koob Theej. Tus no ces Nkauj Ntxawm tus tub Koob Theej. Ho tus me nyuam ntxhais me me quav pem no ces yog cov niam laus tus. Ho tus no ces yog Nkauj Ntxawm na. Kuv ploj tau ib xyoos tom no ces tsis tshwm dancer, tsis tshwm ua movie, tsis tshwm hu nkauj ces yog tseem mus tau tus me tub no ne. Ploj tau tom no tsis ua movie ces yog nws mus yuav txiv lawm nws mus tau nws tus me tub Koob Theej zoo nraug no ne. Kheev no cas yuav zoo ua luaj no tiag li lawm. Koj puas kam, kuv puas kam hais tias cia koj yuav niam hluas Nkauj Sua no es koj xav li cas xwb? Tag kis peb coj mus. Lawv twb tias ntsib thawj zaug ces sib tham, ntsib zaug ob ces tham nkag siab, ntsib zaug peb ces yuav tiag. Koj puas yuav nws mus poj niam no hais li na? Tau ob peb hnub ntawd mas yuav cov niam txiv Hmoob Meskas txawm tuaj ntau los ntau los kawg rau kuv xwb. Ho, kuv pom lawv cov mas lawv qhuas qhuas lawv tias, Nkauj Ntxawm Nkauj Sua sub sav puas tshuav ib tug tsis tau muaj txiv ne? Nkauj Ntxawm Nkauj Sua sub sav puas tshuav ib tug tsis tau muaj txiv ne? Yuav kawg li ces cia tus tub Tswb no los yuav peb tus Nkauj Sua. Ai tsis yog yuav mus nyob tom tub Tswb lub tsev ho yuav los nyob tom peb no na. Yuav nyob tom peb, peb teb chaws Xeem Las no zoo ua noj haus. Peb teb chaws no mas, peb teb chaws Xeem Las no mas zoo noj haus tiag. Pob kws kab tsib dib taub ib puas haj txawv yam. Zoo ua noj haus tiag na. Mus no tus tim lawv 15. Tus qaib no mas loj loj, tus qaib no mas muaj 3 kis lus. Tus qaib no mas muaj 3 kis lus mas. Ua tau YouTube nrov nrov cuag li no. Ces yog tias nej pom nws saum Facebook los yog tias pom YouTube xwb ces tsis zoo nraug, tab sis hais tias nej pom nws tiag tiag no ces nws kuj yog ib tug neeg loj siab ntsuas thiab. Tus tub Tswb ces nws kuj ua YouTube nrov nrov kawg no mas. Nkauj Sua thiab Nkauj Ntxawm tus los twb nrov nrov hab. Ces yam no Nkauj Sua Nkauj Ntxawm tus los twb nrov yuav los npaum tub Tswb thiab. Ua tus me tub ntxawg pem no ces ntshai, nws hlob ntshai nws tseem nrov dua nws niam lawm thiab. Nws niam es twb Nkauj Ntxawm Hawj Nkauj Ntxawm Hawj, nws niam twb nrov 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 los ntshai nws tseem nrov dua thiab. Tus tub ntxawg no mas ntxim nrov dua thiab. Yog niag sab niag hauv siab tuab tuab laj laj hauv siav ces phua kiag hauv siab kav liam nws mas. Lawv tshe lawv xwb phua caj qov tag hauv siab tuab tuab li ces.